Sylw rwan I Gwobrau'r Gymdeithas amaethyddol ac mae'r ddwy yma yn wyn o glist i'r glist wedi ennill myfyriwr y flwyddyn a myfyriwr amaeth y flwyddyn ynde. Megan Hughes o Langenech ac ti gael y teitl yn llawr Siwan Fflir Roberts o Lanwddin. Llongyfarchiadau genod. Diolch yn fawr. Bwch chi roi nhw lawr achos maen nhw'n distawsgrifa go sylweddol eleni yn dydyn nhw ac yn reit fawr na chi yn saff yma na. Be mae'r anrhydedd yma'n ei olygu Siwan? O, mae'n meddwl lot ti treulio amser yn y coleg yn gweithio'n galed a hwnna neis ar y diwedd I cael dy enwebu am hwnna. A chael dy enwebu gan bwy oedd e ti te? Gen Hefyn, sef yr prif dyn yn yr ochr amaethyddiaeth yn Prifysgol Aberystwyth. Felly ti wedi cael hwn ac wedi graddio leni? Ynddo, dwi wedi graddio. Blwyddyn dda? Ynddi, blwyddyn da. Achos ti'n un o'r to a thi mewn i'r brifysgol mewn cyfnod digon anodd? Ie, da ni fynd mewn yn blwyddyn Covid, felly oedd y blwyddyn gyntaf gyd ar-lein, felly bach yn anodd, ond da ni wedi gwneud fyny amdani rwan. Do, ardderchog. A beth amdano ti te? Beth mae'r anrhydedd yma'n ei olygu? O, mae'n neis iawn yn cael ei ymwebu amdano fe a bod popeth yn cael ei Gwaith calad yn cael ei wobrwyo. Yn lle wyt ti wedi bod yn astudio? Fi wedi bod yn astudio yn Galliau'r Coleg Sir Gâr am y 2 blwyddyn diwethaf wedyn. A beth, sut ti disgrifio'r cyfnod yna? Pa fath o astudiaethau o ti'n neud? Be oedd y profiadau? O, mae profiadau gwych ni wedi cael. Fi wedi bod ar waith profiad am 10 wythnos I ffwrdd y gytre wedyn. Yn Ceredigion. Ie, gwneud be? Ffermio lloia mewn yn fwyaf. A ni wedi bod ar taith i'r Alban a popeth fel ni wedyn. Ardderchog. A be di obeithio'n di rwan ta? Ti wedi gorffan yn gallu air? Ble nesa? Wel, edrych ymlaen I mynd I Prifysgol Happer Adams y mis Medi. Ardderchog. Ardderchog. A go fanna, be di'r cynlluniau? Ti wedi penderfynu eto? Na, un cam ar y tro. Ond beth amdano ti? Be di'r cam nesa? Dwi'n mynd nôl adre wan, a gen ni defyd biffa defyd adre a mynd nôl I helpu mam a dad a falle edrych am swydd yn y diwydiant. Rwan, mae gen mam a dad fyfyriwr amaeth y flwyddyn ar ei ffarm nhw. Gwych iawn. Ac os y ddathlu fod genod? Oes, dwi'n gynnod ddathlu rwan, ie. Ydych chi'n heiddi. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r ddwy ohonych chi. Mawr iawn. Da iawn.